Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di Josua 21 ayat 43 sahat tu ayat 45, songon on ma hata ni Debata. Jadi dilehon Jahowa tu halak Israel sandok tano i na ninuarihon lehononna tu nasida, gabe dipapatu nasida tano i laos maringan disi. Dung i dipasonang Jahowa nasida humaliang hombar tu saluhutna nioaran ni nasida, jala ndang manahan musu nasida nanggo sada maradophon nasida. Dipasahat Jahowa do musu nasida tu tangan nasida. Ndang adong tartading nanggo sada sian saluhut hata na denggan angka na pinaboa ni Jahowa tu pinompar ni Israel tung luhut do ro. I do sahatna. Di hamu dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, andorang so tapahibahibahon turpuk on, adong do sada barita na mardongan. Ia barita on i ma taringot tu pembagian warisan. Bayangkon hamu ma jo sahalak ama andorang so mate pasahathon angka warisan tu ianakhonna. Alani sada ama naeng pasahathon warisan ma tu anakhonna, jabu, tano, dohot songon i. Didok ibana ma adong dua do, tolu do hamu anakku. Alai naeng bagihononku tu hamu angka amang, ninna batonakna i. Ala tolu ianakhonna i. Didok ma, adong do mobil, adong tano, alai adong jabu, ninna do jabu na marupani. Didok ma tu angka anakna i, ise ma hamu na olo hupodahon. Di siangkangan ma mobil, di sipadua ma tano, di sipatolu ma jabu, ninna amanta i tu angka anakhonna i. Alai tor sude do, anggo anak na parjolo, anak na padua tor las rohana. Ala mobil, mobil Fortuner. Tano holan lobi sahektar. Pe jabu, jabu gelleng do. Tipe 36 do jabu. Alai didok amana i ma, ba unang hamu adong na marbada. Dung i ndang adong na marbada, laho be ma, mulak be ma, dibuat ma warisanna i. Alai ro ma anak na siampudan i na holan jabu tipe 36 i, ibana. Molo dibandingkon tu angka abangna i, ndang satongana pe, ndang sesuai tu arga ni jabu dohot tu arga ni mobil dohot tano i. Alai ndang gabe marungutungut anak na siampudan i. Tapi dung songon i, dung adong saminggu, adong ma diida di samping ni TV di jabu i, adong bibit. Dijaha, na manjaha, dibiloni ma na borngin-borngin na i. Dibuka ma bibit i, hape di bagasan bibit i disengaja amana i do ma adong sada cek 1 M. Alai ndang dipaboa amana i. Jala i ma mambaen marolopolop anak na siampudan i, paboa ma tu amana i, Pak, adong dison cek di bibit on 1 juta. Ro ma amana i. Na laho di ho do i, Amang. Ise na olo manjalo jabu i, nang pe satonga arga i dibandingkon tu angka abangmi, alai ise na olo jala ise na husengaja do i. Ndang hupaboa tu hamu. Alai na serep rohana, na olo manjalo dohot tenang, na so apala guruk di arta, i do dapotan. Ia ma angka dongan sahaporseaon, ternyata dua hali lipat muse sian abangna i dohot sian angka donganna i rupani, i ma keberuntungan di siampudan. Aha do dohonon ni turpuk i di hamu angka dongan, ilustrasi di bagasan padan ni Debata, janji Tuhan tidak pernah menjanjikan kegagalan, tidak pernah menjanjikan kepalsuan. Tapi Tuhan mau mengingatkan bahwa badanna i diberikan dan tidak seperti yang dipikirkan manusia. Anggo na pinikiran ni amanta i nangkin abangna i duansa, hajolmaon do logika matematika, tapi sengaja orang tuanya sudah tahu membuat mana yang terbaik. Siapa yang merendah hati? Siapa i ma nangkin na sogot di arta portibi on? I do dapotan, jala disi do berengonta angka amang dohot inang. Laos i do gabe sada na naeng taida sian turpuk on. Aha ma i? Janji ni Debata tu tongatonga ni manusio i. Di bagasan janji i padanna i bahwa Tuhan mau bertindak. Konsep ni parpadananna i dipasahat Debata, i do benakna ni, i do gabe sada ojahan disi. Janji ialah satu kata yang keluar, i ma na gabe baen nasida bersemangat. Gabe menentukan i ma nangkin masa depan nasida. Aha do janji ni Debata? Janji ni Debata bahwa Tuhan memberikan i ma nangkin salah satu hubungan yang luar biasa. Dijanjihon Debata do, Tuhan menjanjikan sama seperti kepada Abraham. Dijanjihon Debata do tu si Abraham, i ma taringot tu pasupasu, taringot tu ngolu. Alani adong piga na naeng gabe sijamitahononta sian turpuk on. Na parjolo naeng dohononna i ma nangkin i di ayat 43 i, ai diidehon Jahowa do tu halak Israel, i ma na dohonna i tu ompunasida, gabe dipatau, dipapatu nasida di tano i. Laos maringan disi, on ma janji ni Debata, Tuhan menjanjikan bagi umat Tuhan, dia ma i, mereka akan menduduki dan menetap di tanah perjanjian. On do. Di tano naung nioarihon, naung dibagabagahon. Alani memang, bah, taida pardalanan ni bangso i, ndang adong songon na mambalikkon tangan ate, artina perjuangan, sakit. Taida do di penggenapan ni padan ni Debata, perjuangan ni umat Israel 40 taon. Asing dope di habuangan. Perjalanan yang sangat menyakitkan. Songon i do parhite na si Josua, 40 tahun itu adalah bukan waktu yang dekat, tetapi Tuhan mengubah dan memberikan i ma nangkin i mental supaya umat itu jadi umat yang luar biasa. Jadi, idaonta do janji Tuhan bukan angan-angan kosong, bukan hanya sekedar pengharapan palsu, tapi padan ni Debata dipastikan dan digenapi i ma nangkin i dalam sebuah proses, i do proses na tena naung dipadathon Debata. Alai ndang adong na so dibaen Debata, tidak ada janji Tuhan yang tidak digenapi. Ndang adong padan ni Debata na so dioloi Debata, na so dipasahat tu hita. Dibaen na ro Endenta 766 i. Padan na uli, ndang hulupahon. Lapatanna aha disi di padan na uli? Tuhan membuat sebuah janji padan. Manang ise so sipadan, tu ripurna, tu magona, bahwa Tuhan tidak pernah mengingkari janjinya. Tapi sebuah proses. Jolma i do na sipata olo lupa di padanna. Na paduahon na mansai menarik di ayat 44 i, dung dipasonang Jahowa nasida humaliang, i ma di tano naung niaorhon ni ompunasida i, ndang manahan musunasida nanggo sada maruppa. Ini yang luar biasa. Allah memberikan keamanan dan kemenangan. On ma da. Ndang adong musunya, ndang adong musuna na manahan, ndang adong musuna na boi i ma nangkin menaklukkan. Dibaen hata ni Debata di tu si Musa di 2 Musa 14 ayat 14 i. Jahowa do marporang dompak angka musu. Hohom ma ho, martangiang ma ho. On ma salah satu bukti yang harus kita lihat. Kekuatan militer apapun terhadap umat Tuhan tidak pernah dibaen na. Ndang margogo i tu angka na porsea. Taida si Daud mardomu si Goliat. Anggo si Goliat, bah, merasa remeh terhadap Daud, alani aha? Ala diida, bah, apala be tu nana, mana pun senjata i, mana pun pudi. Tapi Daud memakai senjata rohani, senjata dari Tuhan. Ndang persoalan laras panjang i, ndang persoalan jet tempurna i, ndang persoalan na boi satelit ni menembus, ndang persoalan hajagoon dunia, tapi adalah jika Tuhan berperang, jika Tuhan di pihak kita, tidak ada musuh kita, tidak dapat mengalahkan apapun. Naeng dohononna songon on, bersama Tuhan ada kemenangan. Jadi, bersama Tuhan ada kemenangan. Bersama Tuhan ima ada perlindungan sejati. Bersama Tuhan ada kedamaian. Bersama Tuhan kita menerima kekuatan terhadap gelombang-gelombang, menghadapi tantangan-tantangan manang panoson di portibi on di hita marupani. Alai dohonta bersama, songon i do bangso i. Ndang adong musu nasida, na talu pe habis. Ndang adong na sajago-jagona pe hebat-hebatna. Itu pe na salah satu yang kita ingat dari sian buku Panguhum, Hakim. Na luar biasa, Panguhum. Tabereng tu si Gedeon, kan luar biasa. Dipaborhat 1 banding 1000. Boi sahalak marompu 1000. Tabayangkon. Sahalak marompu 1000. Alani aha? Karena Tuhan, karena malaikat, karena ada Tuhan yang menjagai. Jadi ndang mungkin tonga ni sada melawan martubu manang sada 1000. Ndang mungkin, tapi karena Tuhan satu pun dalam menghadapi ribuan, bah, ndang adong boi mangalo ningon marupani. I do umbahen na, on ma, angka i do angka na porsea, i do umbahen na hita takut dalam hal terhadap siapa pun musuh kita. Tapi ala dalam bimbingan Tuhan, Debata. I ma na mangalehon, ia manang kemenangan dohot gogo. I do senjatanta. Ayat 45 ma, ndang adong tartadingi nanggo, ndang adong tartading nanggo sada sian luhut hata na denggan angka na pinaboi ni Jahowa tu pinompar Israel. Tung luhutna do ro, bah, luar biasa i. Tidak ada yang terlewatkan pada, ndang adong na terlewatkan dari segala sesuatu yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada umat Israel, tidak ada satu pun yang tidak terpenuhi, semuanya terpenuhi. Luar biasa i. Jadi, on do sada haburjuon ni Debata tu hita, kesetiaan Allah, sifat Allah, kesempurnaan Allah, janji-janjinya semua digenapi, tidak ada satu pun, nangkiningan i ndang adong na tartading. Bah, anggo jolma na godangan hata na tartading, anggo jolma na godangan janji-janji, hata-hata na tartading. On ma na tusan, on ma na tusan, on ma na tusan. Apalagi molo kampanye. Kampanye nga taboto pan i. Bahkan di kampanye on do, molo monang on, on ma na tusan, on ma na tusan. Bahkan dia menjanjikan. Didok pe janjina, ikan lele gabe ikan paus. Jadi toho i. Alai ma asal, alani aha? Alani angka menyenangkan, menyenangkan, angka hata-hata na menyenangkan. Tapi Tuhan bukan seperti itu, bahwa Tuhan mau menyatakan bahwa kata apa pun yang untuk menyenangkan umat Israel tidak ada yang terlupakan. Ndang adong na tartading. Semua Tuhan genapi. Masa Debata, bah, i do gabe sada idonta rupani angka amang dohot inang, ndang songon jolma. Tapi janji Tuhan itu adalah betul-betul digenapi. Dan janji Tuhan itu adalah benar-benar. Di mana songon ilustrasi nangkiningan i, baen Debata, bagaimana kita cara memahami dan mengerti kehendak Tuhan, dan bagaimana kita melihat semuanya. Luar biasa cara Tuhan untuk memberikan berkatnya, badanna, lomo ni rohana, ndang adong nang sada na so digenapi. Alani i tapadao ma na marungut-ungut, tapadao ma angka na mambaen hita ganggu, alai tahaporseai ma. Tiop ma Debata. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hataM na badia.